Dwi'n hoffi siarad Cymraeg. Mae siarad Cymraeg fel magic. Elfen arall oll bwysig mewn Chwarae Plant yw'r offer gweledol, y props. Ac wy'n sefyll tu allan i'r garej, oherwydd nid garej yw e bellach, ond storfa i'n heganau i. Chi eisiau gweld? O'r gorau. Ie, eitha tipyn fi'n gwybod. Ond o'n i'n meddwl fes i'n dangos detholiad o'r props wy'n defnyddio ar hyn o bryd i chi. Gan ddechrau gyda pethau twp fel hyn. O, ei! Declan Donnelly ydw i. Pethau oedd gen i ar ôl o bant yma. Eto, jyst i defnyddio am ryw 10 eiliad. Jyst rhywbeth gweledol. Bang, mae di mynd. Wedyn mae gennych chi... y brenin I hun, Elvis. Howdy, Martyn. A dwi'n defnyddio rhywbeth fel hyn, crash mat o IKEA, jyst i guddio pethau. Mae hwnna wedi bod yn eitha diweddar ers Covid, I ddweud y gwir, mwyn cadw bach o bellter rhwng o fi a'r plant. Wedyn mae gen ti telwlar 210. Helo ffrindiau! Helo Martyn! Helo telwlar. Jyst llais bach gwahanol sydd eisiau, fel y brenin. O, helo ffrindiau! Be sy'n digwydd fan hyn, Martyn? Wel, wy'n trio esbonio am y props wy'n defnyddio yn y sioe. Ardderchog! Hwyl fawr! Wedyn mae pêl-droediwr enwog. Gareth yw enw cynta. Gareth Bale! Na, Martyn, na. Gareth Pêl ydw I, Gareth Pêl. Sioeau. A beth sy'n bwysig mewn gêm o pêl-droed, Gareth? Sgorio? Ie, ar wahân I hynny. O, cyfri fe? Ie, cyfri, cadw sgor, ie. Chi'n hoffi math o marteg? Hwyl fawr. Neu, mae hwnna'n un bach handi. Bonjour! Pwy yw ti, sa? Frank o Frank ydw I, oui. Bonjour. Ie, ac wedes I gynne, o'n I eisiau dysgu sut I droi platiau, felly nes I profi hynny. O'n eitha hawdd I wneud, jyst ymarfer, na gyd sy'n eisiau. Oedd y bwrdd yma, y bwrdd gwyn yma, yn wych, o'ch chi'n tynnu llun gwyneb, a wedyn oedd mae'r llygad yn symud, a mae wedi torri ar hyn o bryd, a wedyn mynd ceg yn agor, roedd hwnna'n ardderchog. Pêl-droed, ysgafn, iechyd y diogelwch yn bwysig iawn wrth gwrs gyda phlant, felly os o'n i'n taflu hwn allan, mae rai fe fod yn ysgafn. Pethau bach fel hufen ia, a'r enwog, afal, oren, banana! A wedyn rhywbeth dwi'n defnyddio am ryw 2 eiliad, banana! Jyst ar ddiwedd y gan. Wedyn mae gennych chi... O, pwy yw ti? O, bonjour! Coco dwi, Coco Chanel! O, rhif 5 fe? Naci, Martyn! Weithiau, wy'n recordio lleisio'r Pypedau ar dab, neu ar y cyfrifiadur, a weithiau dwi'n wneud yn fyw. Ond mae Coco yn gallu wneud y ddau, dweud. Ag un bach hyfryd fan hyn, pan mae'n canu daigi bach, yn sôn am golli esgyd, mae'r ci yn ymddangos. Yn yr esgyd. So yna chi ddetholiad o'r props eto, pethau dwi nawr yn defnyddio am 2 funud ar y mwyaf falle, ond mae yna gymeriad arall, mae rhywbeth gweledol i'r plant. Defnyddiwch lot o props. Hwyl fawr am y tro. Hwyl fawr. Mae siarad Cymraeg fel magic. Mae siarad Cymraeg yn agor drws I fyd. Llawn hyd I
i ni.